Kalau nggak dapat dia saya tinggal. Mau jatuh tadi. Dapat nindak, kalau nggak dapat dia saya tinggal aja. Langkah ya. Tuh. Tuh, jauh kan? Ah, Iya, iya. Coba bang ya.